Napi sebab? Dendeq lupaq girang silaturahmi, ziarah jok dengan alim para ulama. Ya, tiang mungkin salah sekeq mun tak kena tahadus bin nikmah, tiang salah satu produk, produk atau ni jari. Produk dengan toaq laeq ie palsu maraq ngaji maraq pelungguh sami niki sampai hari niki. Nggih. Ibu tiang, alhamdulillah mudahan tetep tekican sehat walafiat. Ie pacu ngaji maraq pelungguh sami niki. Tetep tejauq lengan kodeq niki lalo ngaji. Jadi keberkahan para alim, para ulama niki akan turun lamun tegawe sebab. Ya Allah, jariang anak jari dengan saq palsu. Ngene. Ya Allah, jariang anak jari dengan soleh. Inaq enteh lalo ngaji. He, kekerepot ene une. Laguq mele anak jari dengan solah. Laguq den mele boyaq sebab aden anak jari dengan palsu. Jadi harus balance ibu nggih. Mun mele jari dengan solah, ikhtiar langan nane. Langan misal pelungguh sami anak bije jari pelungguh sami, langan kodeq, langan tedoean, langan boyaq sebab. Sang kemudian Allah Taala yaq pilih ie jage lemaq jari dengan-dengan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu rahasianya Allah. Karena dengan-dengan saq mulia niki belum tentu pun jadi dengan mulia amaq tuan guru masih anak jadi dengan mulia. Karena kemuliaan niki adalah rahasianya Allah Subhanahu wa Taala, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Dia berikan hidayah kepada siapa pun yang Dia kehendaki, Dia akan sesatkan kepada siapa pun yang Dia kehendaki. Dakaq saq aran Nabi Nuh, anak masih ini sesat. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sering lueq ruen jamaah niki. Sampai mudi niki. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وسيدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. Ampura yang dewek tiang hormati dan muliakan, sahibul majlis, Dane Al-Mukarram Al-Ustadz Kausar Wibawa. Kita doakan beliau, nggih. Mudah-mudahan tekican umur yang panjang. Sehat walafiat. Terus memberikan kemanfaatan pemahaman agama Islam, syariat Islam kepada pelungguh sami khususnya dan umat Islam secara umumnya. Yang dewek tiang hormati para al-mukarramun, para asatid, tokoh masyarakat yang berkesempatan hadir di majlis ta'lim yang barokah mangkin niki, yang tiang hormati pula, yang tiang muliakan pula ibu-ibu jamaah majlis pengajian di masjid niki, di majlis ta'lim niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami selapuq jamaah niki sama doa baruq tibaq Al-Mukarram niki, nggih. Mudah-mudahan tetap tekican sehat walafiat. Tekican panjang umur. Tekican selalu dalam keberkahan dan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Bapak-bapak dan ibu-ibu sami jamaah yang tiang hormati, tentu saq paling pertama silaq tepada bareng-bareng memanjatkan puji syukur tiang pelungguh sami kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Karena pujian-pujian, kata syukur yang pelungguh sami ucapkan didengar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apapun yang pelungguh sampaikan, sampai apapun saq terhentak yang bergerak leq hati pelungguh untuk melakukan kebaikan-kebaikan selama leq dunia niki, maka yakinkan bahwa Allah Subhanahu wa Taala wikan pelungguh sami. Allah Subhanahu wa Taala dengarkan pelungguh sami. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala pun menjawab setiap doa, untayan kata-kata baik yang pelungguh sampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai tiang pelungguh sami. Tanda bahwa Allah mencintai tiang pelungguh sami, digerakkanlah hati tiang pelungguh sami niki untuk ringan niki naeng imet perkataan niki untuk hadir di majelis taklim niki. Cukuplah niki jari bukti bahwa Allah masih suka, masih reda, masih cinta tipaq pelungguh sami. Alhamdulillah. Maraq basa Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam salah satu hadisnya, "Thalathatun man kunna fihi wajada halawatal iman." Araq sekeq tiang akan sebut. Tiga perkara lamun araq eleq tekad keyakinan pelungguh sami, tiang juga, maka akan mendapatkan manisnya iman niki. Laguq sampunan kena manis iman maraq model ite anu kemanisan leq biwih nggih. Oh, kemanis naran kemanisan nih. Kemanis naran banget nih kan. Kemanis naran napi aran saq manis-manis wah aneh. Laguq maka di kemanirap, maksudnya akan menemukan manisnya keimanan niki adalah tenang irap ibadah. Tekican temasalah ndeq, saq beleq laloq masalah. Nggih. Ketika tebedue masalah selesai, nia niki. Napi pun hajat pelungguh sami tepemurah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah bukti bahwa menjadi ciri manisnya iman. Sai saq beng niki manisnya iman niki tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi salah sekeq niki? Di antara salah satu sebab yaq pinaq hati tiang pelungguh sami niki beriman di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa aden saq jarian, an yakunallahu wa rasuluhu, aden saq pinaq Allah Subhanahu wa Ta'ala kanca Rasulnya. Sai niki Rasul pelungguh sami? Lah, ndeq eman, araq dengan ndeq ngenaoq jarine nih. Sai niki Rasul pelungguh sami? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aden saq pinaq Allah Subhanahu wa Ta'ala kanca Kanjeng Junjungan pelungguh sami Sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabba ilaihi mimma siwahuma. Lebih dia cintai dibanding apapun. Ketika bahwa cinta niki berkaitan dengan Allah dan Rasulnya, maka niki yang paling utama. Nenten semamen, nenten seninen, nggih. Nenten anak, nenten harta benda kepeng. Ye. Yasen kepeng jaq iya, ya paling beleq nggih. Hah? Anu, araq kepeng ni sejuta ni nah. Araq kepeng sejuta lebih. Tu tak bait ne tu leq Sembalun. Kepeng sejuta leq Sembalun. Berembe yaq tentan? Kadu montor Honda. Ni unin kan. Pirang waktu entie? Waktu dengan pas pengajian doang, tao. Nah, laguq kepeng je kemaiq ruen sejuta doang kan. Ya. Atau kedian, noh, aneh, sejuta mele laloq telaun, nggih. Atau 100.000, 200.000, laguq tiap minggu tak tebing. At tebagian kepeng satak 300.000 leq Sembalun. Atau kadu montor Honda. Laguq piran taun kelemaq jelo Jumat. Ya, jam 8 sampai jam 11. Ye tao waktu telah bait kepeng niki. Waktu jadwal dengan pengajian. Nah, iya, ton bimbang niki iman nggih. Kepeng pengajian, kepeng pengajian, kepeng pengajian, kepeng pengajian, kepeng pengajian. Anak kepeng ngene nah. Iya, tak bimbang. Lamun tak kadun, an yakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Aden saq pinaq Allah Ta'ala kanca Rasul niki lebih dia cintai dibanding apapun. Lamun maraq mene jaq, Tentu yaq tepeleq pengajian lamun kepeng araq satak 300 jaq. Laguq lamun kene 10 juta jaq. Ah, ternyata solah-solah laguq nggih. Lamun kepeng 10 juta jaq. Terlalu bait niatan siq sekolahan anak, nggih, siq kalau pondokan anak, nggih. Izin laguq tiba Al Mukarram. Nah, baru nak ini, nggih. Bapak-bapak dan ibu-ibu sami jamaah yang tiang hormati, saq kedua silaq tepada bareng-bareng bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tiang pelungguh sami niki untung tejari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selapuq apa muda? Nggih. Jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki selapuq apa muda. Mungkin sengaq saq paling becik jage umat Rasulullah niki nggih. Ben paling kodeq, ben paling sekediq umur, ben paling kelueq entan. Ye. Perintah paling sekediq tebeng nggih. Paling muda antar tebeng jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Akan tetapi, balesan saq tebeng siq Allah Subhanahu wa taala paling apa? Paling lueq. Nggih. Dakaq sekediq entan beramal niki paling lueq tetebeng balesan. Napi sebab? Karena fadilah, karena keutamaan, kemuliaan saq araq pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhir milu ente niki. Jari sampunane paran diriq mulia laloq, nggih. Sampunane paran diriq tite niki solah laloq, ndeq. Ndeq, masih jaoq gumi dait langit. Buktine jari umat saq paling solah, amal saq paling solah, lemaq. Mudah-mudahan mauq syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selapuq hanya karena sebab wasilatul uzma. Wasilah saq beleq ni aran wasilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Pelungguh sami mele madim saq becat muq rahmat Allah, maka Rasulullah langan. Pelungguh sami lamun de mele muq berkah saq beleq, maka Rasulullah langan. Pelungguh sami mele tekican jari dengan saq solah, maka Rasulullah langan. Pelungguh sami mele niki wikan jari anak-anak, pelungguh sami jari dengan saq soleh dan solehah, maka Rasulullah langan. Napi pun juaq kebutuhan dunia kance akhirat yang pelungguh sami inginkan, maka Rasulullah langan. Napi kene niki langan salawat si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bapak-bapak dan ibu-ibu sami jamaah yang tiang hormati, mangkin pelungguh sami, tiang juga niki berada leq napi? Tahun pira mangkin niki? Tahun 1442 Hijriah. Nggih? 44. Nggih. 1444 Hijriah. Sampun meninggal di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 14 abad lebih yang lalu. Rasulullah juga sampun mengabarkan tipaq tiang pelungguh sami berembe ruen keadaan umat saq lemaq niki. Nah, saq lemaq maksud niki adalah salah satunya ya hari niki. Nggih. Para ulama terus sejak abad saq pertama sampai mangkin 14 abad niki selalu mewanti-wanti umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki aden saq iniq jari umat saq selamet. Mele ade selamet kan? Tiang pun mele yang selamet, dakaq saq ngeraos maraq niki. Nggih, sai ndeq mele selamet. Mele adeq saq selamet langan api nerake kan? Mele saq selamet adeq ndeq, adeq saq ketika tame joq dalem kubur niki becahaye lebih beleq cahaye saq dait maraq niki. Nggih. Adeq saq lebih luas, lebih lapang saq dait maraq leq bawon dunie niki. Adeq saq ketika lemaq tame joq alam barzakh niki, wah tesambut siq lueq dengan para malaikat, rindun siq tiang pelungguh sami. Iye kan melet nggih. Pelungguh sami pun hadir di majelis taklim niki setiap minggu, bilang minggu ndeq tuah lepas, ndeq tuah alpa, tentu niki tujuan semaraq niki. Maka kehidupan setelah dunia atau alam barzakh dan selanjutnya niki adalah kehidupan hasil. Ndeq naraq kehidupan proses. Ndeq naraq, oh, lemaq aku leq alam barzakh toq berproses, suni, nah. Ndeq nini. Lemaq aku leq alam akhirat toq berproses. Proses kembe? Aku tobat. Piran lemaq pas ke alam barzakh. Ndeq naraq hadis niki, ndeq naraq dalil. Leq alam barzakh lemaq niki selanjutnya adalah alam hasil. Leq dunie nikilah tersebut aran proses. Napi pun hasil saq temauq lemaq leq jelo akhirat niki, proses perjalanannya dimulai langan mangkin niki. Leq dunie. Adeq saq selamet leq proses perjalanan hasil saq lemaq niki. Leq alam barzakh niki, para ulama sampun wanti-wanti tiang pelungguh sami. Adeq saq ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq leq julun para sahabat. Mun garisan siq sahabat maraq niki, seret maraq niki. Mun garis lurus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq mun garis jok kanan, araq mun garis jok kiri. Kemudian Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai para sahabatku, ikuti jalan saq lurus nih. Ikuti jalan saq lurus nih, dendeq jok bengkok jok kanan, dendeq bengkok jok kiri. Mun jok kanan salaq tibaq, kiri pun masih salaq tibaq. Lurus tibaq." Tentu tiang pelungguh sami mele adeq saq tetep lurus. Karena napi? Taoq ite sifat manusia anak Adam niki mahallul khata wan nisyan. Sengaq saq aran manusia niki teciptaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala balen salaq, balen lupaq. Nane internet saq uleq pengajian. Nggih. Nane saq uleq pengajian niki dateng semamen uleq. Dateng semamen, Dik. Aneh ndeq keman begale ngene. Ndeq keman begale, ndeq man aran, ndeq uleq pengajian ibu kan. Ayo uleq pengajian. Bu waktu-waktu wah jam 1. Jam 1 niki waktu yaq begaleng sai. Semamen. Hei, kelelah ke di pengajian bareh juluq. Oh, ni. Taoq ku ngene ku leq pengajian ni, oh, ni. Bareh juluq ni, mana-mana jam 2, jam 3 juluq ke, mentelah semendaq. Akhirnya sakit tangan semamen, nggih. Sakit tangan semamen, padahal baru balik lalo pengajian. Mun maraq mene jaq, telang pahale pengajian jari. Telang deh. Ah, sadarin manusia balen salaq kance lupaq. Ah, niki. Nah, adeq saq ndeq istiqomah leq saq lupaq niki kena, nggih. Adeq saq ndeq istiqomah leq saq salaq niki. Mele istiqomah leq saq salaq? Mele istiqomah leq saq lupaq? Ndeq naraq dengan mele. Kau juga istiqomah, aku jaq ndeq sembahyang, tak istiqomah. Aku jaq istiqomah, aku jaq ndeq mele sedekah, tak istiqomah. Ndeq naraq dengan mele. Aku jaq begaweq lengi, tangkaq mele istiqomah. Selengi-lengi manusie ndeq mele gaweq istiqomah lengi. Araq selengi-lengi manusie niki araq kata batin sekediq dalem dade niki, "Salaq niki pegawean ke Allah ni," nggih. Selengi-lengi manusie. Fir'aun selengi-lengi manusie, ini kena yaqn kena, "Amantu billah, amantu bi Rabbi Musa," ni. Selengi-lengi Fir'aun, uwah ne yaq mele ie sebut, "Amantu bi Rabbi Musa." Yaq ke beriman jok Allah pada Tuhan si Musa. Laguq siq beleq lalo salaq tedemak biwih. Tedemak tekad niki siq malaikat Jibril, ndeqn bau jarian kalimat syahadat niki. Selengi-lengi manusie. Maka pelungguh sami mangkin mele ite adeq saq istiqomah leq jalan saq solah niki. Maka para ulama memberikan wanti-wanti. Napi wanti-wanti saq pertame adeq saq tetep istiqomah leq jalan saq baik niki? Saq pertame niki basen para ulama, dendeq bilin. Dendeq bilin contoh para alim salafus saleh. Sampunan yaq bilin contoh para alim salafus saleh. Napi kene niki? Para ulama, para tuan guru, leq zaman saq laeq, saq paling mun tengelal leq Lombok niki, Datoq Umar Kelayu sampe Datoq Lopan, sampe tuan guru-tuan guru saq masyhur leq negeri Lombok niki. Napi kene? Dendeq bilin kene. Dendeq bilin saq niki. Maksud, bilin napi pun pengadeq-adeq dengan toaq saq laeq, dalam arti para ulama, para aulia, para salafus saleh niki turut. Nah, ye kene. Berembe entan teturut? Dengan-dengan laeq niki mun perajahin agame Islam dengan baik. Para tuan guru, para alim ulama niki laeq, pelungguh sami saq tokol maraq mangkin leq niki adalah mengikuti jalannya beliau-beliau niki. Berembe ruen laeq Tuan Guru Umar Kelayu, berembe ruen laeq Datoq Lopan, berembe ruen laeq niki Tuan Guru saq Lombok Timur, Sibawaih, datoqnya lagi Tuan Guru Mutawalli, kadu cikar, kan laeq nggih. Berembe ruen laeq niki. Kadu cikar, kadun. Mboq rurung yakin kendeq napaq mulus maraq nane. Nggih. Jarin jalan perjuangan para alim, para ulama, para tuan guru, para aulia saq lain ndeqman bau siq tekejer. Tiang be mangkin kat suruq kadu sempede lengan bale kejok te, la ilaha illallah. Suruq kadu sempede, padahal becata gak kadu sempede kan jam, ape aran, cikar idap. Tu perbatasan Lombok Barat, Lombok Tengah lengan kak. Ini masih yang, alah, ini tekene kejauh. Laguq ulama laeq pun jari dengan mulie di hadapan Allah saking siq ikhlas. Ikhlas, tetu mele ajah umat. Pade ajah pokok berembe care sembahyang, ajah berembe care nuduq, ajah berembe care tekad, ajah berembe care dadi saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beci-beci adeng-adeng mun dengah. Laguq siq istiqomah pun tangkat derajat side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelungguh sami saq mangkin niki mengikuti dendeq bilin para alim, para ulama, para salafus saleh. Maraq basen guru yang tidak tiang sebutkan namanya. Sekali ente bedait kance dengan alim niki. Sekali ente bedait kance dengan para wali, para aulia niki. Laguq kan ie tesebuq. Para alim, para ulama, para aulia niki kan tesebuq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa jadi para aulia niki ada di hadapan pelungguh sami, tapi Allah masturkan. Allah sembunyikan dia. Bisa jadi bahwa waliullah niki ada di hadapan di masyarakat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terjadi antara dia dengan Allah saja rahasianya. Napi basen guru, yaq mauq besalam doang kance wali. Yaq mauq tengat doang, apalagi mauq tedoan, am tejamin jadi ahli surga. Niki. Yaq tejamin jadi ahli surga lamun tah bedait kance dengan, laguq saq ambekan Allah doang saq taoqan. Ie buq tesuruq husnuzon leq dengan. Ie buq tesuruq husnuzon. Husnuzon. Maraq basen guru, lamun bedait kance para alim, para ulama. Lamun bedait saq mum husnuzonan ie dengan alim. Tesuruq bedoe. Oh, nik tekene tiang. Niki rahasia yang tiang kasih tahu pelungguh sami. Tesuruq tebedoe. Bedoe leq tekad dalem dade. Bedoe napi saq pertame, doeang diriq made tampunin. Deq kedue, ndeq lupaq dengan toaq bedoe. Nah, ngono. Lamun doeang diriq, doeang dengan toaq. Karena ite bedoe leq deket dengan alim niki teijabah doe. Maka tiang lamun kelalo silaturahmi, jok baden tuan guru, ndeq kejaq bedoe angkat ime ke julun tuan guru, laguq bedoe ke dalem ate, "Ya Allah, ampuni dose. Ya Allah, ampuni dose dengan toaqke. Ya Allah, jariang inaq amaq kade saq jari manusie saq berbakti tipaq inaq amaq." Ie unin doe ke tiang dalem ate ketika bedait kance dengan alim niki. Ya? Ah, dalem ate nggih, tekad kaun tedoeang. Jadi insyaallah, insyaallah, lamun taq bedait kance alim, para ulama, kance aulia dengan niki basen dengan-dengan toaq niki, bu berembe taq bedait kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka rugin manusie-manusie lain nggih bedait kance Nabi laguq mun musuhin Nabi. Jadi lamun maraq nane, lueq manusie-manusie tetep pemuliaq siq Allah Taala, laguq mun pade musuhin. Nggih. Lueq napa ndeq niki? Lueq. Dengan pinaq pondok, entan pinaq pondok, tan raos dengan. Dengan pinaq majelis taklim ngaji bareng-bareng, berembe tan adeq tao sembahyang, berembe tan adeq kenal Allah Taala, entan pinaq majelis taklim, tan raos dengan. Nggih, ya araq niki, ni nampak tetu tiang, ya araq dengan saq niki. Ya. Ya araq. Ha? Jarin, iyalah. Sai jari ketua niki, ya, ketua niki Abu Jahal, niki ketua nane deh. Organisasi kance. Ha? Abu Jahal niki Hindun kance. Saq lengi-lengi niki kance. Melet kance niki, Bu? Ndeq temele. Niki saq pertame. Dendeq bilin tate care pengadeq-adeq dengan toaq para aulia, para tuan guru saq tajah telaiq. Berembe saq tam tajah lah, iye wah care saq kenaq sampai mangkin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, saq kedue, adeq saq ini tetap istiqomah. Adeq saq mudah-mudahan tetap ini istiqomah. Napi basen para ulama, utamakan iman dibanding akal, pelungguh sami. Zaman mangkin kan seren toaq, nggih. Zaman mangkin seren modern. Selapuq bau terumusan kadu akal, sampai besi-besi baun keber. Sampai besi-besi baun ngonong. Sampai besi baun pelai. Nggih, tiang besi kadu pelai niki kan. Pelai lengan mobil kena tiang, nggih. Saking isiq maju zaman modern mangkin. Tentu niki adalah kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala pada akal manusia pun tau mikir. Akan tetapi kebablasan, ye saq ndeq bau. Kebablas selapuq teukur isiq akal, ye saq ndeq bau. Engat dengan mati. Ah, ndeq neraq rue pernah dengan tesiksa uni. Tetun wah lamun engat, pelungguh sami lamun taq tukaq nane manusie, nggih. Mangkin tetukaq jelo ne, coba teboyaq karing telu jelo. Anggaplah saq dengan niki, dengan ndeq saq anuq laloq. Lamun taq bukaq malik karing telu jelo, anuq tobengan ruen paling ye bais. Sedangkan hadis-hadis Nabi araq saq kene tetunjel segale macem hadis-hadis kan. Araq saq teazab sampai pituq lampih bumi. Ilekaq jari Nabi niki biase ruen manusie niki ndeq tesiksa uni. Nggih. Ye kembe julu, apa ne taq bejawab? Ane jari dengan awam jaq peneng, tao ndih uni karingan. Dinaraq dengan tesiksa leq kubur unin. Anu ye berubah-rubah biase-biase doang. Uni jari lebur rongkok, lebur otang segale unin. Kali hadis-hadis laguq dinaraq unin. Ane perlu pineng tah karingan ane ne, belum taq bejawab jari unin. Nah, begitulah ketika segala sesuatu niki selalu diukur dengan akal. Manusia ketika meninggal dunia niki alam wah berbeda papah. Wali alam barzakh tao. Nggih. Ndeq nape leq alam dunia. Bu manusia niki ketika engat dengan mati, ya kadu otak alam dunia, kadun pikiran alam barzakh, ya ndeq nyambung. Nggih, ndeq nini ndeq nyambung bae. Lamun mele engat dengan tesiksa, silaq mati. Nggih. Laun dait jok alam barzakh, bu pelungguh mengat, mudahan saq pelungguh surga papan. Iya. Selalu mengat, be dengan-dengan saq tesiksa niki kan menolah. Abu lapor kele boyaq ah, dalam mimpi terus nggih. Nggih, siap pelungguh saq kena, ngono kan. Ndeq. Jari sengaq saq alam barzakh taoq dengan niki, ndeq tao yaq bayangan ite kadu alam dunia, kadu akal niki. Tada posisi-posisi saq maraq niki, alladzina yu'minuna bil ghaib. Dengan-dengan saq beriman siq perkara-perkara saq gaib. Apalagi ntaq ceritaqan kenah berembe entan Datoq Lopan, berembe entan Datoq Umar Kelayu, berembe entan Datoq Mutawalli dan segala macam entan rahasia-rahasia yang diperlihatkan oleh Allah pada karamah mereka. Hunin langsung. Mangkin kan terjadi. Apa yang sedang viral mangkin? Saq bedoe HP. Araq Gus Samsudin kance pesulap merah aran. Wah, media sosial ya, Bu. Ah, dia dah HP nih. Alah nih. Kuper nih, nih kurang pergaulan nih kan. Lagu bagus ibu aneh. Sudah nih dia HP laun. Silin semamon nggih. Mangkin fenomena yang terjadi napi. Ya, deduaan memang ya araq harus memang diperbaiki. Araq aran Gus Samsudin. Saq niki, saq kadu sakti-sakti niki lah. Ui, saq cabut keris lah, saq anu dengan napi, oat dengan anu lah gitu lah. Kemudian aran Gus, napi aran pesulap merah, saq kadu akal. Ya. Jadi deduaan memang harus Gus Samsudin salah memang. Jadi membawa nama kiai, membawa nama tuan guru, membawa nama Gus, tapi kemudian untuk menjual, mendapatkan nilai-nilai duniawi. Salon tesuting. Akhirnya apa? Kendaitan, berembe trik dan tipu daya. Sai saq sede jarin aran tuan guru sede jarin. Aran kiai sede jarin. Seakan-akan selapuq jarin trik doang. Wah, tuan guru kadu trik tiau ni, karingan. Ya, ustaz ya trik kadu jadi. Salah memang niki. Bagus niki pesulap merah ketika membenarkan. Laguq pesulap merah masih offside. Paham aran offside, Bu? Mun main bal niki bejulu, iya. Ya, sedeqman tame bal, iya bejulu. Ya offside, Gus merah, ya offside. Selapuq kadu akal. Nggih, selapuq kadu akal mun kadu. Iya pun tebaraq. Iya araq aran dalam agama Islam niki sebuah keyakinan amrun khaliqun lil adah. Ada sesuatu yang di luar nalar manusia. Ya araq niki. Ndeq napa ndeq araq. Kebablasan lah niki saq aran pesulap merah niki. Turut napa ndeq turut. Nah, deduaq ni boyaq dunia doang. Ya, boyaq dunia ni boyaq kepeng doang. Ya, leq channel YouTube niki. Iya teturut apa ndeq? Ndeq turut iya. Saq teturut niki adalah para ulama, para tuan guru saq istiqomah. Dahulukan iman. Lamun araq ruan saq leq akal-akal, ya tadi. Dahulukan keyakinan pelungguh sami. Araq napa ndeq dengan tao kesur? Hah? Araq. Hah? Laguq tergantung ilmu kesur saq mbe mun kedu. Ya. Nu ilmu kesur bidang yang keju jatuh selaq jari. Ya. Lamun kedu ilmu kesur saq puteq jaq bisa jadi laguq atas semua atas kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi nasihat guru tiang, dendeq ya batasin kekuasaan Allah Ta'ala. Kuasan Allah Ta'ala ya irupan manusia malik. Kuasan Allah Ta'ala ya pinaq niki mengambang maraq niki. Kuasan Allah Ta'ala terhadap segala apapun. Sampunan ya kemudian ya batasi segala kekuasaan Allah yang ada pada makhluk tance jagat raya niki. Berembe-rembe entan mele. Kan iya sifat jais sunit tebaraq di sifat 20. Sifat jais Allah Ta'ala kan iki bahasa, ya. Berembe-rembe entan mele, yan mele mateq manusia hak ni ya. Yan mele irupan manusia araq ni hak ni ya. Yan mele araqan sesuatu nu hak ni ya. Ndeq naq mele araqan sesuatu nu hak ni ya. Yan sesuai kance akal nu hak ni ya. Ndeq sesuai kance akal nu hak ni ya. Karena wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Allah Taala no beng ite ilmu araq sebeciq. Araq ape? Sebeciq, sekecet tu no, ya. Sekediq. Wa ma utitum minal ilmi illa qalil. Araq sekediq tebeng te ilmu siq Allah Taala. Di sekediq ilmu no tebagi malik. Araq aran akal, araq aran segale macem. Bu, iya simaq bandingan kuasen Allah Taala yang maha luas, yang tiada bertepi. Jadi, ndeqn pantes kemudian ite ya, napi ya batesin segale kejadian alam semesta kance makhluk niki isiq keterbatasan akal saq tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala. Bau-bau iya doang. Ya. Cuman lamun engat barang saq ndeq pas, saq ndeq pas kance akal, engat ruen pegawean manusie niki. Engat ruen syarat-syarat saq mun kadu. Araq no manusie niki ndeqn wah ngaji, ndeqn wah sembahyang, laun taun keber. Oh, mele tao keber, engkah sembahyang. Oh, ni. Oh, mele tao keber. Oh, mene-mene perkare-perkare saq salaq. Ndeq demak saq niki. Nggih. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, niki saq kedue. Saq ketelu niki, adeq saq ini istiqomah, mudah-mudahan leq jalan Allah Taala niki basen para ulama, pacu-pacu ziarah para alim, para ulama. Kereng-kereng ziarah jok balen para alim, para ulama, para tuan guru, base. Yang masih hidup ataupun sudah meninggal dunia. Ndak ada batasnya. Kereng-kereng lalo ziarah silaturahmi jok balen para alim, para ulama, para orang-orang yang soleh yang masih hidup ataupun sudah meninggal dunia. Karena napi basen, dengan-dengan saq kereng silaturahmi. Laguq ndeq saq kereng bilang jelo jene, nggih. Nah, dengan-dengan saq girang laun ndeqn kenal waktu taun silaturahmi. Nggih. Lalu aku mbe, oh, araq pengajian oneq tekereng silaturahmi. Silaturahmi jok balen tuan guru jam 10 malem. Ye. Ndiniq bae dengan pirang waktun kance seninen. Wah sejeloan dengan kance umat, melen masih semaleman kance seninen dengan. Ye, boyaq dengan kemalem, salaq tao waktun. Lalo silaturahmi ziarah tebaren alim, para ulama, para salafus soleh. Saq masih hidup ataupun saq sampun meninggal dunia. Basen para ulama, sai-sai saq girang gaweq saq maraq niki. Napi pun juaq melem rezeki saq solah, maka rezeki mian barokah. Napi pun hajat keinginan, maka insyaallah akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ande maq bedoe anak, insyaallah anak manjadi dengan pasu, dengan solah. Tiang ceritakan sedikit sejarah tiang, nggih. Tiang anak, ndeq napaq anak tuan guru. Nggih. Anak biase. Ndeq kapaq jari ape-ape. Laguq seinget unin cerite inaq tuan. Inaq kesalaiq sendeqman. Masih kekodeq maraq niki. Giraq tejauq lalo ngaji. Tiang niki laeq. Giraq tejauq lalo ngaji jok Kediri oleh almarhum Datoq Tuan Guru Ibrahim. Kenal kan, di Masjid Mekah di Kediri kan? Rapet 5 kilo langan balen tiang. Zaman laeq kan ie lampaq entan. Kadu cikar. Mun masih sehonda jaq wah barang meh anu. Ie tetep milu lalo ngaji. Inaq tuan tiang niki laeq masih kodeq maraq niki. Bu, girang lalo jauqan tuan guru beras lah, api aran, puntiq lah, gule lah, lalo silaturahmi jok Datoq Tuan Guru Ibrahim niki. Guru tiang bareng-bareng niki kance beliau. Tiang waktu kodeq tejauq maraq niki, ndeq temantoq kene. Iya. Bu, assalamualaikum, muni inaq tuan. Ah, maraq biase lah tuan guru ini. Bu, qadarullah, itulah sebab. Sebab but kereng-kereng silaturahmi mauq doe dengan alim niki. Qadarullah kemudian, tapi nanti dulu biar tidak menangis ya. Ada kesan nangis dulu, ndo dulu, aku mau seperti dulu. Ya, ya karena itu barokah deh. Karena waktu itu kemudian tiang tesuruq ngangaq. Ha, tesuruq tengangaq. Isiq Datoq Tuan Guru Ibrahim Khalidi lah. Waktu tujuh biwih ke. Ha, meno lah cerite laeq. Mungkin lah. Mungkin ite ndeq tapaq dengan solah. Mungkin keturunan tite ndeq napaq dengan solah. Laguq bisa jadi karena berkah laeq tuan guru, laeq saq tijuh biwih. Masih kodeq niki ye buk mauq secercah keberkahan niki buk bau maraq nen, maraq meni. Napi sebab? Dendeq lupaq girang silaturahmi, ziarah jok dengan alim para ulama. Ya, tiang mungkin salah sekeq mun tak kira tahadus bin nikmah, tiang salah satu produk, produk atau ni jari. Produk dengan toaq laeq ye pasu maraq ngaji maraq pelungguh sami niki sampai hari niki. Nggih. Ibu tiang, alhamdulillah mudahan tetep tekican sehat walafiat. Ye pacu ngaji maraq pelungguh sami niki. Tetep tejauq lengan kodeq niki lalo ngaji. Jadi keberkahan para alim, para ulama niki akan turun lamun tegawe sebab. Ya Allah, jarian anak jadi dengan saq pasu. Ngene. Ya Allah, jarian anak jadi dak soleh. Inaq enteh lalo ngaji. He, kerepotan ne une. Laguq mele anak jadi dengan solah. Laguq den mele boyaq sebab aden anak jadi dengan pasu. Jadi harus balance ibu nggih. Mun mele jadi dengan solah, ikhtiar langan nane. Langan misal pelungguh sami anak bija jari pelungguh sami, langan kodeq, langan tedoean, langan boyaq sebab. Sang kemudian Allah Taala yaq pilih ie jaga lemaq jari dengan-dengan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu rahasianya Allah. Karena dengan-dengan saq mulia niki belum tentu pun jadi dengan mulia amaq tuan guru masih anak jadi dengan mulia. Karena kemuliaan niki adalah rahasianya Allah Subhanahu wa Taala, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Dia berikan hidayah kepada siapapun yang Dia kehendaki, Dia akan sesatkan kepada siapapun yang Dia kehendaki. Dakaq saq aran Nabi Nuh, anak masih ini sesat. Nggih, dakaq saq aran Nabi sai malik. Dakaq saq aran Nabi bedue senine, semamen jari Nabi, senine masih ini durhaka. Jadi nikilah yang namanya keberkahan Allah Subhanahu wa Taala. Nih, tanda semenit niki. Saq terakhir nih, masih araq saq lainan. Mudah-mudahan tiang bisa lanjutkan di kesempatan yang lain. Saq terakhir, mudah-mudahan tetap tekican istiqamah tiang pelungguh sami niki di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Napi basen para ulama adalah ndaq bae girang pekenaq diriqm doang. Nggih. Ndaq bae girang pekenaq diriqm doang. Buq dengan batur jaq ndeq taoqn kenaq. Kenun. Betul niki. Ndaq bae girang pekenaq diriqm doang. Batur jaq ndeq taoqn kenaq. Nggih. Nah, kini ki perlu tiang jabarkan, ada yang salah paham pelungguh sami, nggih. Pada hal-hal yang sifatnya prinsip, pada hal-hal masalah tauhid, masalah-masalah prinsip, masalah sembahyang lima waktu yang wajib. Maka niki prinsip. Dendeq pelungguh sami laun ketika dalam masalah prinsip kemudian membenarkan agama lain, api ni tuan guru, ndeq tekanggo pekenaq diriq te doang. Berembe, berembe dengan Bali no, oh, bisa jadi kenaq menun jarin. Ndeq. Lamun dalam perkara prinsip, inna dina indallahil Islam. Agama saq paling kenaq, saq teredaq siq Allah Subhanahu wa Taala ini hanya saja adalah agama Islam. Prinsip niki, ndeq ganggu teganggu gugat. Lamun saq niki jaq, ne wah agama saq kenaq. Nah, ne agama saq kenaq. Napi maksud para ulama ndaq girang hanya pekenaq diriq dalam perkara-perkara yang sifatnya furu'iyah. Dalam perkara-perkara yang sifatnya cabang-cabang di dalam hukum-hukum agama Islam. Nggih. Napi zikir jamaah, maulid, Isra Mi'raj, napi malik solawatan, nggih. Kemudian banyak niki kegiatan-kegiatan yang masih sifatnya bukan prinsip. Lamun tiang pelungguh sami tetap dijalankan, kan araq dengan roah, araq dengan nelung metang, setiap dengan meninggal dunia. Niki kan masih dalam perdebatan, masih dalam bab furu', masih dari bab cabang di dalam hukum-hukum agama Islam. Niki jaq alhamdulillah lamun pelungguh sami jaq ndeq te mungkin yaq pesalaqan dengan lah. Laguq saudara-saudara cari sebelah kan. Niki jadi fitnahnya. Buq tebidahan dengan zikir jamaah, buq tebidahan dengan kunut ndeq kanggo, dengan metang ndeq kanggo, dengan maulid ndeq kanggo, dengan mi'raj ndeq kanggo, dengan apa malik, dengan roah ndeq kanggo, apa malik? Ha, zikiran ndeq kanggo, dengan solawatan ndeq kanggo, dengan berzanji ndeq kanggo, dengan burdahan ndeq kanggo, dengan ratib haddad ndeq kanggo, dengan ratib ngoneq-ngoneq nyumpaq isiq ngoneq-ngoneq. Iya araq niki ya. Iya araq niki paham samaran niki selapuq ndeq tekanggoan. Enggak saq kenaq iya doang. Ndeq paham bahwa para ulama sudah menjabarkan. Ni yang sifatnya prinsip, silaq ndeq ganggu gugat. Tapi ada yang sifatnya masih khilafiyah. Sifat-sifat cabang keilmuan yang tidak disampaikan secara terang benderang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini menjadi bagian para alim, para ulama yang dibebaskan kemudian untuk bisa berijtihad selama dia tidak melanggar yang namanya di dalam kaidah-kaidah yang sifatnya prinsip niki. Maka silaq berbeda pendapat selama dia punya dalil hukum saq jelas. Tiang pelungguh sami gawe Isra Mi'raj, araq bedowe tite ulama leq mudin te. Ya contoh, araq ndeq nah, nah. Pelungguh sami tetep gawe maulid kan? Araq tuan guru saq ajah side? Araq. Tuan guru niki araq saq ajah malik gurun. Araq ajah tite, jarin istilah sanad keilmuan pelungguh sami gawe kebiasaan-kebiasaan saq terjadi leq Lombok Sasak niki pertahankan. Karena napi? Araq sandaran hukum saq paling utama. Kedua, araq sandaran sanad jelas dari para alim, para ulama sampai Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq jelas-jelas ndeq kanggo jaq inem tuak, nggih. Ya ndeq kanggo, ndeq sembahyang, no, jelas-jelas ni ndeq kanggo, nggih. Lalu main gocek ndeq kanggo, begocek no ndeq kanggo, jelas-jelas. Jadi araq dengan taq tao begocek tuan guru ndeq naraq, nggih. Araq dengan taq kanggo nginem tuan guru ndeq naraq. Ha. Selingkuh ndeq kanggo ya. Ya. Ndeq naraq dengan kanggo. Ndeq debat lamun saq niki-niki, jangan nggih. Besenine due. Ha, niki jadi ndeq debat niki kanggo niki. Ya, niki jadi masalah mau mengerjakan dan tidak itu nomor selanjutnya. Saq penting no ye kanggo. Nggih, bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki bermanfaat. Nah, masih ada nomor-nomor selanjutnya sebenarnya, tapi mudah-mudahan tiang bisa lanjutkan di pertemuan selanjutnya. Tiang senang sekali bisa kembali silaturahmi bareng pelungguh sami. Mudah-mudahan tiang juga kecipratan berkah majelis taklim niki nggih. Tiang juga mohon doa pelungguh sami, mudah-mudahan tiang tekican istiqomah. Amin. Tiang juga mohon doa mangkin pondok pesantren pelungguh sami nyiken bebangun niki nggih. Nyiken bebangun, mudah-mudahan tekican lancar di dalam perjalanan pembangunannya niki. Alhamdulillah. Dulu langsung. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. الفاتحة. صراط الذين وخصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولصاحب هذا المجلس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأجدادنا وجداتنا، ولإخواننا ولأخواتنا، ولمشايخنا مشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولطلابنا وطلباتنا ولجيراننا ولأقربائنا ولمن أحسن إلينا ولمن أحب إلينا ولمن له حقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا علينا شرا ولا مظلوما ولا محروما ولا مغلوبا. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. Lebih kurangnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.